topini nonapor karbilo charli asong tong sekot pen karbilo charli asong sai hemalong media korte tuman ke chopapon laso chopa teng pen media korte tum nang chitong non thepot nang litum phan ke chengsi kachoro pi bajero pini niltum athengno pen niltum aru kachoro kapajiring tum do niltum damtang tarik reheni laso cheklo niltum karbi lochar ya song central tiripi kangdang amai kache phapon laso kache phapon along district committee arlo ke claim district committee leaders atum branch committee leaders tuman itum sarsing teron langkung habe along mai dopon lo halaso mai long nang chitong don tek apotsi nalitum media thengno pen kaddo gawe solangdo karbeng lo rat phan niltum kachuro pidunjia phan pini naltum phan chopalo lasi niltum non ke chengsi kaddo gawe pin hala soarni nang chitong do baha nilitum nalitum phan naltum thengno pensi chorodon pini niltum la sodim long paklang tung do niltum hala soarni bangke niltum ongdong amuluk pachetong lo hala soarni district wise niltum lang lo polote dipu district committee pen bang pharo pho wang lo bokajan district committee pen bang pharupli Kazirong district committee pen bang pharo tham wang lo sonsi bokola district committee pen bang pharo sira bang phokep pen hamren district committee pen ta bang pharo sira bang phokep amuluk phar kaddo kabe pangrum pet pen pharo bang pharo krep pho amuni bang pharo krep pho KSA leaders pen members tum nang chitong lo pini laso mai judet pen penan media naltum channel hoi peniltum ke theklong bangke dag KSA asong akaprek atum kesemet pet sumit timung niltum damtang general secretary lo alang tum press meet chepalo halaso press meet along niltum han ke pasun ke parlu kado we lahailam paklang penan expiry biscuit pencheng lo kado we lahai ke paklang lam do si hala dag langlo plote la kumatsi expiry biscuit ma ba kumatsi a committee ma hala bangke kaddo be solang do rat ta kachini sigime banang litum media court tum sitame hala bangke kachini sime pen anal tum sitame kaddo be solang do rat phan than ke paklar sime pini non por posita ajar le punon dak niltum non metha sai hem non sichedo lo niltum full fledged body do dan tum committee bangke la akang thima committee do posi hala tum pen pangbar lo polote hala tum bangkwana members sidoma hala da bangkwan muluk pensi niltum phan nangke sorma hala bangke nal tum chini pe me sido puge ningke thedo peni hala swarni 9 January alam sila tumpulo 9 January ani bangke niliphan jasemet pe niliphan la pen bidisar lai chaning leng nil tumhane 9 January ani si nil tumhe pasun lo palam ge paklang lo alang tu yes kalang lo 9 January bangke latum student and youth meet si latum chephalo lata aisa arwaye pen akapre ge sihini SYJ pen kapre ge sihini asong do thai halaso asong pen si latum ge students youth meet chephalo halada ke KSA amen bele students youth meet ke phadagali apose hala bangke la latum kachekrong hala tum ke ningje thaba bangke la bangke lage kroy credit nei lage ahogalam kali po bangke nil tum nang tum thengno pensi nang than bakla dolo hala soarni nal tu ajar nal tum channel hoi long ba nal tum kapre social media long punon paklang do hada ke mia munit ang mum kiding munit tangni dunlun pensi KSA convention pu hala da penan ko penan ka chithando penan tum ke penan tum ka ningje don la sonda do ha Lamding men si ke wan ma mia tum han Lamding men wan pak ma pu ai KSA meeting pule Lamding men mia wan pak ma putak penan ka chithando hala so apo se hala bangke la ke KSA a members tum kali KSA committee ben hala bangke convention ke do kali potsi hala soarni kachengwai ana bangke la bangke ahok kali pu bangke na ton thengno ben baklang do pini nil tum phan ke bok ala so ke bok bangke
committee kachengwai pen ke claim kalia potsi al ja hala bangke ili to manutin sitame lang pe makeup si inside ni a polo non pini lang lo pulote KSA ke CPI la party along si dover ni buke na hok ta ke tawe Marxist alam le punon Marxist ametha mata CPI vek lo buke Marxist ametha mata chipupe pini Marxist along pulote nitum Marxist long ka chini ke thek long teng pulote halda bangke oppressed peoples dag kaya kisung ke bear head arat ke dug der arat pan karjap piji a song bosi hala dage than lo nitum non da laso ateng mensinil tum non ta hal laso teng mensin tum non da claim bom lang nitum da non mata nitum ko constitution long nitum motto mata we stand for oppressed people's struggle to bangke nitum non ta do chesong sedar lam le pu busita nitum nat koswang denglong lo nitum chesong lunde non recently PGR alam kialo tum PGR alam kilong setame nitum tim pe nitum set pen kaddo ko be nitum mata hada kheroni chariali long ke nitum amata ne methang pen chenglong nitum kaddo we tim nitum hada damsi nitum da protest duno hala so protest along chengwai sar pen hada decision ateng pen 20 ani che kache pha a meeting along le chetong na hada le chengwai nang pu pensi niltum hala swarni phansin tum hong haso kang ho teng pen naltum kado weta theklong lo hala so ame mai long matame nilitum song pen stand chipi do namangke PGR along le along koan ma juri area ke the hala bangke white paper long paklang ni butan tum kan demand do pen ladak bangke kado we solang do arat kado we arat masi thurpak lo posi dake PGR along le long ke prabjin men eviction nang pupitan nitum lam the jibaklang nondo sira kona lo sumiti mu hala so porhut jensing timung kona lo hala so porhut lasi kache song lam le puno ba kaprega expiry alam le puno sita alang tumse expiry lo pen kache song se pin pen nane bang thompli pen press meet chepapo lam kaninje hala bangke ington nei bosinil tunang tumathengno ben puduno pini da bang niliaru Errington bangke pini jen sing timung bangke KSA amai phu kache krong hala bangke alang methang mata chithrak ni KSA alang bangke inot bangini pen KSA ke sengi laso ke thagi kabori bang la ke la bangke ington nei bosinal tumathengno pen pudu ingtung lo athe pini aja le punoda amlong ti sia por hoge alang KSA claim lo sira non ke alang KSA kalilo penalang bangke non ke CPML party along se alang standing member pini alang bidisa dagali KSA a member dagali aposi alang KSA phan ke thagi laso kaboria bangke hala manging tom seragni KSA phan alang aning ha teng ban ke claim ke thagi pen karbya khai phan ke thagi anti KSA anti karbi laso sai ke claim mangke ing ton nai personal tuma thengno pen puduno pen ke wangjiar ni pine mo alam dokok pulote amithang amlong tiben chenglok jen timung sedame amithang sa dai che ani athe karbya khai phanange thagi abangke lake ing ton serak nei karbya khai phan ke pamang huji aphan inot bahini chatong pen KSA aphan ke thagi bangke ing ton serang po pini nitum ajale punon nitum mi inglong pho KSA pen dagri chiki me thang tong Samson aro tum pen niltum penan chengwai si niltum kaching rumi a platform nong sedame niltum ke wangya phan tum borilo pini abatai tin along tin sedame la CPML a party tum ametha party jung phan chama tha pen KSA phan paching room long lei la so bidi ke claim bangke ing ton serang ni pini pipot lo polote chingrum der na ka pheresi lahai mo bangke lahai sai bangke la tum nang claim no pini tum yes isia por hoge nitum claim rapelo CPML pen hempreg hang nang puge nitum claim rapelo Dr. Jointo Rongpi alang leadership bahut ke hempreg ke hang chenglok M30 department MOU ke wanang denglong dame ba university ke hang long same Dr. Jointo Rongpi nang ki lead pen nitum KSA pen university ka chesong chenglok kado nitum claim lo sira non por hot ke
CPML party si ruling long lang po bangke lage imang tahe manu ni aposi CPML party long pen bangke nitu mangsi non charibom Dr. Tuliram longhang alang ke claim asaya mo mesen development akam ke claim border kacharai koma asai ke claim benchenglok kapre education amu kapjing thur japan benchenglok kapre alang ke claim ke da mesen ke thek long ba jok alang pen chingki chethan men se alang pen ke claim rabji aphan nil tum alang pen kachebor ido pini halaswat dim halaswat teng bensi pini nil tum karbi anglong arar phan tame nil tum halasot aprang medan tum than lo inut amunit sai ke claim kangtung amunit inu along ke iltum arjab dun thibni pini meghalaya le puno pini arunachal le puno pini mizoram le puno hada ke leadership leadership aphan ke kosan lo apor pipi ke paklem long ya por pipi in karbi anglong phurkimo lang lo polote ningkan kre phoke madu phana CM pamalong le pina first CM ta itum hala dakta itum ke ningkan pho paklem long le second CM phanda ningkan pho paklem long le lason si itum long phurkimo lang lo polote ke claim kangtung ke claim hai adom ke do mune phanda Dr. Jointo Rongpi ben chenglok kapre texar leader phana itum ke paklem long le lahai ke kham ke do non sitame la so dim long si nal tumadi along nil thaning tung mangke iltum ajat penon sita Dr. Tuliram Ronghang alang ke claim hai ke claim kang tu leader pena posi alang arjab don thip ning posi nil tum nal tum thengno pen tum thanun si ala amlong ti jen sing tumung sumit tumung alang litum KSA phan ke thagi la so kabor i along mangke solang do karbi aratum ala so alang tum alam enang ne alang tunge cobai la pen ala ahok alam le kaning jegali KSA abangke nitum isivet sido pen ke thagi madule thagi busida hala bangke adai chenang busina tum thengno pen tum podu tum tate hala tum nale tum phana pulo Lamding road KSA mate Thomson Rongpi ke hai alang le tum KSA ke BJP ya KSA pas alang le tum pula sinali karbiang arar phan tadak pen pisi puji dak nilitum nili ke aprange da CPML pen claim rapet KSA long sdolo halaso hot bange nili presidency ke man hot alang tum nili phan membership nahi polam sinang pulo membership nahi pulote CPML pen KSA ke a difference do KSA ke lage separate body independent body aposi political party long chepok don deji hala an bange nili kroi kre aposi nilia CPML party ban bangke wangjil laso kaddo gawe chengwai sar pensi la bangke decision lo pen laso teng pensi nitum chekroi lo non sitame niltum munitum puthai da CPML kallo nonge BJP lo puthai sita da ke BJP alam ave niltum damtang 63rd case mahange thegani karbi lochar la song mahange thegani si nitum Dr. Tuliram Ronghang karbianglo chief karbianglo CM phan nitum aluhi amman ben nitum alang phan chopha pon lo laso ke chopha pon ateng karbianglo arat penan tum kemang hudo kemang ha soda penan kemang hudo latum ke hang long dami ma event mukrang beker kosalo alang YouTube channel long anda alang mithang mata pini ke mang hudalo dami ma dam de ma ahok ji manji ma man me ma palang kaning jedo si halaso lang lo polote da bangke nitu methang mata wangi ma wangwe ma adaw long sido sita lang inot khai phan chenghon pi KSA phan chenghon pi alida nitu malong wangsi alang nitum phan halaso me long pen dak hem rui dok ahem alang kuti si atangka council pen pipon si hem kimia lam chapilo pini hala so lamcha teng pen non ke nang tung ka do theklong ala so hem ta me kim bom rang bom lo ke tangi ang deng long sidolo 70% ba ke tang long sidolo si hala bangke prabjin men tang pen dak karbi arada tum jasmet pet lo ke charli ari so jang tum isi akopai isi hem mesen hem long po la bangke ninge thedolo pini lada la so dim long si nil thang tung bangke si CPML long ke dak alang tum long si KSA tame member and lab ni pudo tapi ni ke nitu metha mata si BJP a meeting long arni sinata CM sar BJP a meeting long nang duni patang hang he BJP a membership a nahi patang hang he ni
aposi lada bangke rat le pusita la sodim bangke la kya la kali pina aposi nilum la sodim bangke cekrong thek la KSA ke separate body sidolo independent body lo CM sarjong si claim chok che do polote CM sar phanda me anytime nitunge I against se claim phanda ready lo tang te alang litum nale tum phan karbok pon alang litum ke election ke damta election ho tame election ho for ok lapson kiron ke bak lapson si alang litum ke camping ho ke claim ndu alang tum karbok pon la bangsa puthara li PC lamboy PC hor ok kiron karbilo charlie asong pen si hor ok kiron hala bange kalideji athe karbilo charlie asong pen an abangke ok kiron okipi halage kaprelam sida hor ke ron pan ke lage ke claim unia sailo posi hala so ke chethan thap bange la bange aho kali posi la bange in ton nei basinil tum chen atheng no pen tum pudun lo se ke tum yo si chipri pre polo tang te nale tum PC action NG alang tum khan copy bang chipri pre non sumit timung alang tum KSA khan sumit timung alang tum la so bange lagi chipri serak nei chipri pre polote la bangke lang tu madai cheni mo dampri dampro nani pini holok hosta hala bange la bangke ami thang sa dai chenang ni tum alang phan ni tum naina ni tum ha ko pini alang tum ke paklang thabateng ba alang tum pini claim that thai dolo sida ni tum bangke whole set ni tum sidolo district committee da ni tum sidolo branch do an ni tum sidolo iwa alang tum a convention ka hala karbi students youth convention pune koson ya menda ke ir students youth buko students youth meet kubang students youth meet la so ka che phalong tame madua member ta hadak ave KSA member jung ke claim vega tum ke hala da ke ave pina posi alang tum ke claim bang hala ke kali potsi alang tum kachir thap hala bang ke amlong tame ing tonni ba sumit ba jensing timung specially jensing timung la bangke alang adai cheni pen chipri serak re polote karbi solang do arat setami alang tumhani pang teknik besang tum thengno pen tum poduni ate karbi arong arat tumang ke KSA khading chethak boy kis tame nam tumang bang tumang jese kai ke to social media lo helong bang rat tumang ke kai ke ta ning ki de ba ka rat pani ka thei na tum ne fi rat phani pathe kachbhong chengche yes kalang ahut pen dokoti decision adhek decision long chetonte do ke adhek claim nang kokti do aposi la so por hutke ni tum chebhong chengchek pokali chepakeng along adhek do chebhong bino gali za tak adhek apor hutke la son mang de do kok thai la bangke sia song pinalo posi la isi munit angbong lai do kok thai adhek ke maturity ka ve pen porlo adhek ke song adhek inut bahini ke song decision pen individual lason ke chen do kok thai halai pen se lahai mandat thai sta lason ke wangjiar ni bange lason an ke man media ji pen karbi arat asong lo posi karbi akhai asong lo pina posi da bangke lake ningki bi nai alama be kai ke tame KSA asong lo arjab dun thipni kai ke tame KSA asong lo do dun thipni businal tuman thengno pen podono Asa ko. Tingila